Нэгэ удаа бүмбэгэеэ шэрээ дээрэ монсогонуулаад лэ алдатараа наадаха. Алдабал, наадан дүүрэхэ. Тиигэжэ буряадшууд теннис гэһэн шэнэ үндэһэн тамирай нааданай холбоон мүнөө жэл байгуулагдаа. Түрүүшын иимэ наадаар мүрысөөндэ үнгэрһэн долоон хоногто олон хабаадагшад сугларба. Барилдаан шэнги лэ даа. Барилдаанда лэ жэл бэлдэхэ нэгэ һайн турнирта. Тиигээд лэ гараад лэ нэгэл алдаа һаа, всё, бэшэ яахагүй, гарахагүй. Эндэ баһа тон тиимэ. Нэгэл шүүгдөө һаа, нэгэл ошоо алдаа һаа, всё, шүүгдөө. Болёо уже наадахаяа. Заншалта ёһоор буряадай үндэһэн наадануудта эндүүржэ алдабал, наадан дүүрэдэг заншалтай ха юм. Гэбэшье энэ түргэн теннис, шэнэ нэрэнь буряадшууд теннис, анхандаа аба эжымнай нютагайнгаа соёлой байшанда наададаг байһан байна. 50-60 жэлэй саада тээ наадажа байһан юм энэ гуримаар. Юундэб гэхэдэ, 60-70-уудаар хүдөө нютагуудта, хүдөөгэй дом культуры гээл даа, соёлой байшанда нэгэл стол, нэгэл шэрээ байдаг байһан юм. Тиихэдэнь хамаг хүдөөгэй Анха түрүүшын шууд теннисээр мүрысөөндэ 10-гаар багахан үхибүүдһээ эхилээд наһатай зон болотор хабаадаа. Гадна дүйтэй мэдээжэ тамиршадшье, һайн дураараа хааяахан бэеэ хамааруулха дуратай зоншье хабаадаба. Улаан-Үдэ зөөжэ ерэһээр 3 жэл наадажа байнаб. Шэрээн теннис. Гоё, гоё теннис гээшэмнай гоё юм байна. Нюдэндэ һайн, бэедэ һайн. Би өөрөө гэртээ юумэ эдидэгби. Тиигээд ерээд, эндэ юу хээд ошодог, зарядка хээд ошодог. Һургуулиһаа наададагби. Тиигээд ехэ наадаха дуратай, бэеэ туршахаяа һананаб. Но шууд теннис гэхэдэ нэгэ подача юумэ ехэ зохидхоноор үгэхэ хэрэгтэй, зүбөөр үгэхэ хэрэгтэй. Но эндэмнай баһа талаанай талаар харагдаха юм ааб даа. Буряад Уласта үндэһэн тамирай нааданай янзануудые хэзээдэшье дэмжэжэ байдаг ха юм. Дагба лама минии түрэлэй болохо, тиигээд звонилаад, ерыш даа гэхэдэнь, үгы гэхэ аргагүй. Тиигээд үхибүүдтэ бэлэгтэй ерээб. Тиимэһээ мүрысөөнэй шангууд алишье наһанай хабаадагшын баярлама, iPhone гар утаһан, мүнгэн шан гэхэ мэтэ сэнтэй бэлэгүүд байба. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.